Sedangkan saya saja. Hai, dunsanak Mici. Awas tu. Ndak bodoh. Bang Icol, kalau Bang Icol tu patuih apo tu? Pilek patuih. Koko. Pilek sayang. Minta pelaminan. Jadi kahilangan dunsanak Micik kalau malam. Kahilangan. Ndak lai Micik live doh. Apo bunyi tu? Halo, Uda Bam, semakan wak, bismillahirrahmanirrahim. Kalau duo kali tu bismillah. Ndak yo kanyang den, yo entahlah paruik tu. Lamak. Lamak. Lah gosok gigi tadi. Lah basuntik. Mano lo teh padeh ko? Salam dari Duri Riau, Nicin. Iyo, asok nyak sunat. Ibo, Wak. Kepo ado mama. Sajo video. Kawan aku nih ya baiknya. Dia nggak bosen buat teman. Nah, kalau ada yang ngapain sekali kita jalan. Ada lengau di sana. Bahasa Indonesia langau tu lengau. Jadi atur waktunya. Wow. Kosek sam-sam. Kayangan nak. Iyalah. Kayangan ya. Corona aja sih, tengok kawan aku baik ya. Sambu ampek ni. Iyalah. Kalau nak bir ya. Aja Rona. Hai, Nicik, di makin itu. Di Batang Toman. Oke, oke. Oke, Beb. Pelita hati, Bang. Kosek. Cepatnya meluncur. Stres aku di Pasaman ini berapa tahun ini. Gara-gara kau ni. Meluncur. Karena aku nanti apa nih? Aku udah banyak kan ngambil job sama Yancin. Karena aku membatalkan dia. Bilang aja pergi ya kan. Jangan sabanta, Bang, ada urusan. Ya kan? Rona mau ke Medan, ya dulu. Dia cantik baju. Baju apa? Monja-monja tu, petisah. Sama nyukah, meh lah, kau banyak nang ngecek, oh. Iya. Nangek. Nyo badannyo siko panganak, siko assalamualaikum, Nicik, rehat sambil makan. Kan sholat asar. Oi, Nicik sayang. Lai ndak bakabrina, kabrini, kabuik pas bar Nicik? Ndak do kabrina, adegan kabrina, kabrininyo. Kabuik kabrina, kabrini, basuo becak. Lah sampai di Padang, lah sampai. Oh, lah di Lawang sampai. Apa? Oh, tengah. Sampai. Itu lah ya, po. Ini kok. Pagi turun itu. Malam turun. Iya. Apa? Kabuik, apa? Tapi ngeri ya naik pesawat lagi, nggak berangkat. Ndak tu. Ngeri lah. Kabuik. Di Pekanbaru tu ya. Oto, Honda, nampak di lampu. Lah, itu nampak patang. Kira langsung mah. Nicip paragolah kayak orang kayo makan ala-ala Nicip. Ndak pandai di sana. Pandai tu. Beko tu makan cincin maksud tu. Tah, apo lo beda makan urang kayo, urang bansaik, masuak ka muncuang nyo. Nah. Kayo, kayo lah surang. Alun tantu den nan mamintak. Tu, apo lagi? Tu lagu di Malik nyo. Usah tuan baburuk sangko, Jambo. Ambo ndak mamintak doh. Tibo panyakik. Ini tambuah makannyo. Pokok malam lipek ya. Oke, sip. Makan nasi. Boleh nggak minta pulsa di situ? Kau minta pulsa? Tak lambo minta pulsa kau ya. Di Riau banyak kabuki Nicip, alah sasak di dado, padiah dimatiin. Kacik nan minta pulsa situ, pasti di. Baleh. Paina ka Sumbar. Esoknyo. Yo, sasak. Hai, Niar. Apo nan kau makan model ko? Pitak teko tu. Biaso pacah lah. Nang. Entrek, Nang. Ini cepok dia, Nang. Terkorak ni kau. Pulang main dari tentang ampek. Nah, kalau entrek tu tinta mawar Makassar. Jangan mangango bana, Cik. Amo sudah ni, Cik, yo lah, Bak. Ndak bari makan. Tu ndak ado lamak kan. Ndak muah paruik dia makan sanak. Ketek juo. Dia minta limo tu. Harus dah kali ya. Dah masak dia. Caliak urang iduik sehat tu, makan urang lamak. Iya. Ngangkam. Pado itu, alah awak lah lalok. Muko karuah. Samba ayam, uni yo, uni make up sili. Ndak enjes doh. Ini kan ini. Kalau mutaknyo ado enjesnyo. Indak, memang iyo. Lah endes Makassar nasi alek ni, Cip. Endes banget lah. Gratis mah. Muncuang ni namuah makan. Muncuang namuah makan. Kalau paruik ni namuah makan sanak. Payah paruik, payah makan. Payah paruik ni makan. Ndak rancak doh orok ni, Cip, tu mode orok second. Jaleh yo orok second bali. Hei, hei, yo. Jaleh ado ratu second. Sadolah baju ko second, ko second. Iko kacamato baru ya. Ko second lah. Ko ndak second ko, Cik, ko udah ya. Meme lagi ya. Dari Sulawesi Tenggara. Asli kerang ya. Lamak kan? Ndak amuah paruik makan sanak. Paruik ndak amuah makan lah. Muncuangnyo. Muncuang amuah makan. Yati galak sanak. Baa mah? Salalu galak den manangih juo. Dari tadi awak komen dak ado dibaco, ni Cik do pilih kasih. Mano ko Fatur Rahman? Ado yang kadang talalu, nah. Ado calon di Bandung, yo. Makarina, makarina pun Nicip Naspro. Second berkualiti Nicip, nah. Yo. Nicip, baa ndak babaleh DM wak. DM liak nak do nampak tu. Tahai, tahai Nicip tu. Yo. Ica, Ica. Mano? Ica apo? Ica sia? Ica Virgo. Oi. Makan kau. Iko lo. Dah, ah, tunggu tamu samo nyuok, mau lapuak kau. Main lapuaknyo. Ah, awak yo lo mano ndak. Marilah lo, duduak. Alek-alek awaknyo. Kan nyo alek awak, awak manyanyi ko. Kau yo. Kama kalian? Wanita hijaber. Iyo. Makan lah. Ya, ado-ado se rasaki. Alhamdulillah, sanak ya. Urang mantan pitih kan. Bujang Mantiak hadir. Oi, Bujang Mantiak. Bersama Tika Virgo ya, Tisa Virgo. Ado album ni, Cik. Alhamdulillah, sementara kaluar. Cak baju, eh. Sampai dari satu minggu. Baa ko galau se bajilbab main organ. Aduh, mete rasaki ni, nang. Iko barek kabau, baa. Barek kabau. Yo lah, weh, bakal habis dah, nanti. 58, 57 nya. 57. Kalau rasaki, rasaki wak juo, nak. Eh, danga kau dulu. Apa? Kalau kau hijab tu nak dari penghalang rasaki juo gitu. Lah rasaki wak tu, rasaki manga sibuk-sibuk kalau status tak ado urang manjabek organ, urang bajilbab, dak ado gitu doh. Bisa bawa apo? Mantap. Iyolah. Matanya. Mantap kacamatanya aja. Nampak je balok cok dia. Kini lagu tatahi ni, Cik, beko lagu tabuai-buai leh. Ilham ni kapa sanak. Galak-galak mama mancaliak video, eh. Lagu tu, apo tahai tu, cek mama. Eh, cerita ka mama. Ai, cek pandai lo ya. Di ma main leh? Hah? Di ma main? Habis dia banyak gini. Iyolah. Aku macam dulu aja kau. Cik kalanjang sakali main kau ya. Entahlah nyicil. Anak besok. Makasih ya. Shopping lah. Leso je laki kau. Tapi melok kalah pesanan urang. Ado sudah. Eh, kau buek kalanjang tu banyak nak. Apo urang baburu di tatakan situ mah aksesoris kan laku tu. Iyo. Iyo. Nah, kama Yan se ojoan. Udah anjang. Pai baburu ini kok. Ambo cana mu kambali kalah, eh. Urang buru alek gini kok. Bara kalah kau, Cik? 2,5. Mamawi an Dewi ko rumah. Astagfirullahaladzim. Lagi kau tak siap tu, Jako. Ndak. Patang samo jo Kajai nak. Balilah kalah ni muka kaisi, eh. Ambo nak diancang tu, ah, Kajai tu ka bawian rumah. Sakik Kajai. Ah. Besan cilako, besan cilako. Kalah anjang balo, Cik. Iyo. Iyo, kalah anjang. Anjang. Artis orgen ko elok tak berjilbab. Ah? Iyo, makasih ya. Artis orgen elok tak bajilbab. Baa ko ah. Makan se pakai tangkida. Eh, bala nampak ko kamera muko. Tu jan apo juo gaptek sabanta lai ambo ka pulang ni, Cik. Makonyo ambo di DM ni, Cik. Ah, pulang lah. Acara ni panjang panjang kito yo. Lai, Mek, sanang bunak bapitih yo. Galak ibu tu cari. Hah? Galak mesti cari ya. Artis orgen. Ba ado lo artis orgen kan bajilbab sanak tu sasalah salah. Nitip tangok tu. Yo. Yolah. Hoi, hoi, aden san pai main patang tu bajilbab den. So kita bajilbab patang tu ado lo. Sabiaru tu ni bajilbab mintak tu rumah. Lah baa ke doh, makasih ya, yo. Semangat Ilham, lamak kulik Ucit tu. Lalu mesti ati sogen dak elok nak bajilbab. Tu kan manjunjung ka ateh langik tu harusnyo, Ucit. Kalau di WA beko ndak babaco ambo doh. WA salah iko, Uni Make Up Sigli. Ado kadang jantan tu tahai ni Cit, tahai ni Cit, maleh sebenarnyo. Tahai, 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 tamalam, tamalam, tadidik, tadidik. Jadi ado laki tahai, tahai yo. Cit yo. Cincin sia nan salang tu, Cot. Kurang aja bala Niar. Ditekan musti Niar baliak eh. Tapi nasi sanak paruik nak makan lah. Dapek 50 ribu. Oh, limo rancak, tapi ndak manih. Manih dak? Apo tu? Limau apo tu, Bang? Limau di, nyo manih nak limau cuma pangka meh. Limau Medan manis. Berastagi. Iyalah. Iyalah, nama Berastagi. Baju endorse ni, Cik, sibuk. Tambah ayam. Bagadang tahu di matu ni, Cik, mah. Lambek-lambek lah ngecek tu, ngecek. Kau sakiak, ngecek. Alhamdulillah. Ada yang pakai muncuang ni, kok ampek tak. Galak. Sorry ya, bela kan pentas malu ni kiro. Mak. Ah. Eh, pek punya besok kok. Pegadaian. Amak lah tibo mandi lah. Tu nak pek mentol lah. Malam. Ah, sabuiklah ka mamak mintuo. Ko pitih pakai ko yo untuak bali rokok artis yo. Tu nak artis main bisuak bali mentol tu mungkin 50 ribu yo, Bang. Capek. Ko sabuik ka mamak ko tu, mente mintuo. Makanyo pi bilang Cik Minda, serius lah nin Cik, ambo WA lai babaco. Lai Uni Make Up Sigli, aden tu nak panah ndak serius, serius taruih. Make up endorse Cik nang. Ya kau make up. Kau ilam Cik, eh, unti kau tolong kau bayar 10 ribu. Nang, indak. Nonton ah. Pokok tu bali surang, Cik. Ndak lah urang. Ndak, taloncong. Ndak, nyo bos Nia magiah. Tu nak taloncong Cik ah. Minta sama orangnya. Ka mamak tak? Bang, kecek nakan-nakan kito, rokok mentol duo bungkuih. Sabuiknyo ente, mentuo bali rokok, mentuo. Nyo tu tapaso Rona magiah tibo pulo, Bang. Allahu Akbar, Ilham bilo gabung ini, Cip. Dak doh, dedekku sayang. Jantan gak gaji lah gadang. Rokok bali surang. Is, kenapa jarinya ini, ya? Pesan urang nak. Solat lah dulu sanak yo. Iko baru kita berkata-kata dia, oke? Jadi urang kampuang, eh. Balap tangan di meja. Udah, urang berazan. Ilham bilo gabung ni, Cip. Bisuak lah. Jadi setelah kita makan tu di sana ada cuci mulutnya ya. Kalau mulut tu bahasa Indonesianya mulat. Ni, Cip, tambahin lah permintaan fans. Lidah apa? Mulat. Dek, minta duit buat beli makan, Dek. Nak ka baranti mi lah jantan kata den lo, kata paruik tamakan, saparuik ka mujua den lo ka bagi piti. Beko wak suaro sedih ni, Cip. Ah, beko WA suaro sedih. Adih, WA suaro. Piti masuak tu. Lamak sah. Banyak nonton. Apolah, MC kami Bang Icol mah. Hai Bang Icol. Hai guys, hai Dewi Sulika dan juga Rona Salsabila bantuak Barbie. Kalau iko princess lah alun sanak cocok, rambuik pirang bantuak putiah, badan bodi sekitar semacol. Iko princess. Ndak, ndak, itu gibah sanak. Maaf ya sanak. Lazim. Mangalah deh kau. Ya, dah. Aku mau pedikur dek, ayolah. Jantan kami manicure pedikur. Deh, tapi pedikur sen paruik lah mujue. Aden sen nan batino ndak do pedikur manicure. Karek sen kuku jo ladiang cacah nak kaput. Jan mamaha jemputannya ni ndak. Awak samo awak ko lah barana lah. Duo satangah sajo. Bara, Bang? Bang Ica manajer. Di rumah mahal lo kau ada nak rekaman. Terus. Mode pelacak. Lah solat cot iyo. Abi mau lo. Mau japuik cabuik ang awak kendak. Capek lah, belakang mu lihat ke rempas lah. Kamu langkik belakang, belakang ngetek mana? Salat lah, Ron. Belakang lah. Aku lagi datang bulan. Ni cik balai sehat ni. Ai. Ambo nak gosok gigi tadi, patuik dah baa taba gigi mon. Iyo. Lupo ambo gosok gigi deh. Ndak baa taba gigi. Kiro lupo gosok gigi. Wis. Eh. Kau di sana, ai, kalau lupo gosok gigi. Kalau lupo gosok gigi di sana. Kalau lupo gosok gigi. Nek vlog nak, nak. Ambiak, ambiak gosok gigi. Ambiak kain, kain lap. Buka meja. Ai, serius tu, Cur. Tadi yo sanak samuko tu pakai badak apo kan. Ka pai tadi tu dah ka kaja jam 1, cek Mak Mai nak. Sudah mau sembayang. Apolah nan kurang, lai selalu nan kurang gigi kan. Eh, kan mandi tu tak gosok gigi ya? Nak mandi lah berarti. Nak mandi dah. Gigi, ambo. Eh, indak mandi mah, dah caliak pagi tu gosok gigi mu tadi tu lupo mah sarang galau. Tak lacak limau tu. Kuah. Oi, duang kambang pesek. Baco lah cek wak. Iyo, eko lah. Makan jo kuliknyo. Gosok gigi dah, keh. Dulu nak do soden nak bansaik do ya. Ambiak tabu dari rumah. Soden tabali ko do, baliak bareh manyalang ka urang sabalah. Ambiak tabu tu gosok-gosok ni, ko barasiah gigi ni. Tu mangko ancak gigi ni sanak. Daun padang, daun ilalang. Daun rumpuik bantau. Bantau. Yang ni patah tabek lah. Kaseh, kan? Kaseh. Allah, kumah baa cek ko bakuman mah. Indak. Indak talok dah. Dewi, lah kanyang serius. Dek aku galau, dak baranti lah galau. Ka aden lo mangadu. Sadang aden se galau, takama ka den mangadu. Nah, rantai. Nah, sanak ya. Sumbayang. Nah, sumbayang. Salat lalu. Iya. Buang. Tengah. Doa nak, doa nak. Jangan sampai laki. Iya. Ayo, Ran. Kita salat. Bye. Nicip solat dulu sanak ya. Beko sambung liak. Bye, bye. Bisuak bujang mantiak Nicip gabung, tunggu video lawak terbaru. Oke. Aha, cabiak muncuang dek nyocot. Ambo pakai sambal. Kanyang. Eh, bawa limau tu, nyo ibu. Iyo, Bu. Oh.